Herðu Ragnar, þegar ég talaði við því, ég man að þegar ég talaði við því hérna fyrir vetur, þá hafðu nú ekki mikla væntingar svona til liðsins og sagðist svona sjá til eftir áramót. Svona fór hægt á stað en allt í einu voruð þið svona í toppbaráttunni og voruð þið svo að leggja Íslandsmeistarana velli hérna. Já, ég vissi að við erum að leggja sitjandi Íslandsmeistara en þetta var mikið breytt lið hjá Val og hérna þakka þeim bara fyrir frábært einvíð og þær voru alveg ofboðslega harðar í hornan takki þessu einvíð og erfitt að spila þar. Spiluðu frábæra vörn og með Beggu öfluga fyrir aftan og er ekkert að gefa á sig nema 20 mörk í leik. En ég sagði einmitt við þig hérna fyrir jól að þetta væri verkefni sem tæki tíma og hérna nú er ég að hætta í vor og ég fer mjög stoltur frá þessum hóp því að við erum komin með fullt af ungu leikmönnum sem eru tilbúnir að taka við og við erum með lið alveg í fremstu röð eins og við höfum verið með undanfarin ár. Er það ekki draumur þá bara að hætta sem Íslandsmeistari? Já, ég meina að stelpurnar verða bara ákveða það hvað þær vilja að fara langt í vetur. Ég veit að þær geta orðið Íslandsmeistarar en vandamál hjá okkur hefur ekki verið að við getum orðið Íslandsmeistarar. Heldur að leikmenn trúi því að þeir geta orðið Íslandsmeistarar og séu tilbúnir eins og þau gerðu núna í seinni hálfleik að hirða fráköst, berjast lausa bolta, fórna sér á milli eitt og tvö, fá vítu og skora mörk þegar allt virðist vera komið í lás. Það kom núna. Gríðarlegt þroskamerki hjá liðinu og hérna ef að við höldum áfram á þeirri braut þá verður erfitt eiga við okkur. Það er bara svo leiðis. Mann er svona sýndist henni svo segir á baráttunni í liðinu og í svona sveiflukenndu leik. Þú með þína reynslu, varstu vorin að sjá framlengingu? Nei, ég verður bara að viðurkenna það. Ég bara stóð frammi fyrir þessari spurningu um miðjan seinni hálfleik. Ætla liðið að detta einn þröskuldinn yfirbót. Sem sagt komið þremur mörkum yfir eftir erfitt start, byrja seinni hálfleikinn að ná í tvö mörk. Allt í einu komið tveimur mörkum undir. Ætluðu núna að fara inn í skelina og ekki þora. En þá kom bara ljónið upp í þeim og hérna eftir að við komumst yfir aftur þá var ég alveg viss um að þetta yrði engin framlenging sko. Það var bara búið. Þú komst aðeins inn á þig sjálfan áðan, þú verður að hætta með liðið, margir sem að eiga erfitt með að sjá að þú sért ekki að fara að gera neitt í handboltaþjálfun. Hvað verður þig? Já, þetta er þetta bara framboð eftirspurn. Ég hef ekki orðið var við nein eftirspurn, en hérna en sko ég fyrst og fremst að hætta með liðið, ég búin að vera hérna 2 ár. Ég hef sögu það að endast ekkert mikið lengur á hverjum stað. Ég bara þannig karakter, kröfuharður og dyntóttur. Og svo erfitt að vera með dóttur sína í liðinu, það svona á köflum ósanngjarnt fyrir okkur bæði og hérna svona til þess að fá sem mest út úr liðinu að þá hérna ákvað ég að bakka út og Rakel meir og minna með bekki núna undir sömu formerkjum þannig að það sé alltaf þeir leikmenn sem að svona eiga skilið að vera inn á sem er inn á. Já, en ef það kemur til þess að verði leita til þín frá öðrum bæjarfélögum, myndi fara yfir þar? Já, ég búinn að skemmta mér rosalega í handboltanum í vetur og þetta er einhver besti vetur hjá mér í handbolta í mörg ár. Ég búinn að hérna leggja mig mikið fram og hérna vera með fullt af nýjum hlutum fyrir þennan hóp. Það hefur verið gaman á æfingum hjá okkur og ég skemmt mér gríðarlega vel. Þannig að hugurinn stóð til að þjálfa lengur, 3-4 ár í röð allavega. En svo er það bara komið í ljós eins og ég segi. Já, þetta er búið með setja í öll sem fyrirmúli. Já. Takk fyrir þetta. Takk sem við leið.